بسم الله الرحمن الرحيم. 410-нчу гьадис. Нечик къыямат гюн бизге, ахыр умматдагъы адамлагъа ювукъ болгъанны англата. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال. Аби Саид Худри, Аллагь рази болгъур, айтды: قال رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп: كيف أنعم وصاحب القرن قد التقم القرن. Мен нечик яшавдан леззет алайым деп айтды Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сур чалмагъа, сур чалагъан малайик къыямат гюнню болдурмакъ учун, гьали алып уьфюреген сурну авзуна салды деп айта. Гьали бир адам микрофонну алса, сёйлемеге нечик бола? Гьали сёйлей деп къарай бар халкъ. Шончакъы да къыямат гюн ювукъ болду, ахырынчы пайхаммар гелмек булан. Нечик мен леззет алайым, нечик парахат болайым деп айтды. واستمع الإذن متى يؤمر بالنفخ فينفخ. Къарап тура ол малайик, Аллагьу Тааланы янындан буйрукъ къачан гелер экен, шогъар сур чалып уьфюрмеге, къыямат гюнню болдурмагъа. Субгьаналлагь. فكأن ذلك ثقل على أصحاب رسول الله. Аллагьны элчисини асгьабаларына, радияллагьу ангьум, бу сёз къыйын тийди. Нечик мен яшавдан ниъмат алайым, яшав булан нечик парахат болайым деген сёз къыйын тийгенде йимик болду асгьабалагъа. فقال لهم, оланы гьалын гёрюп, Пайхаммар олагъа айтды: قولوا, сиз айтыгъыз: حسبنا الله ونعم الوكيل. Аллагь бизге таман. Аллагьгъа биз ишлерибизни тапшурабыз деп айтды. رواه الترمذي, имам Тирмизи риваят этген, حديث حسن. Гёресиз, бу гьадисде нечик къыямат гюн ювукъ болмакъны бизге Пайхаммар алайгьиссалам суратлап англатды. Бу гьадис пайда берди. Къыямат гюн бола алмакъ ювукъ, къоркъугъуз. Аллагьдан кёмек тилегиз. حسبنا الله ونعم الوكيل. Шу сёзню кёп айтыгъыз. Гьали Пайхаммар алайгьиссалам суннатларындан бар чы дагъы. Ким эртен айтса етти керен: حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Ва ахшам етти керен, Аллагьу Таала шогъар бар къыйынлыкъларына таман болур, бютюнлюк этер деди. Сонг да бу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечик умматына языгъы чыгъып, оьзю билсе де, асгьабалагъа болмай чы. Яман халкъгъа болагъан зат къыямат гюню. Бусурман адам къыямат гюнню гёрмес деп айта. Гьали бусурманлагъа къыйынлыкъ болмай буса, къыямат гюнню къыйынлыкълары болмай буса, олагъа Пайхаммар алайгьиссалам, олар саялы яшавдан леззет алып болмайман деп айтмакълыгъы, шо оьзюню умматына, нечакъы бусурман тюгюл буса да, шолагъа гележек гьалдан къыйналаман деген затны англатгъан. Гьали ана нечик бола, нечакъы яман буса да уланы, савлай юрюкге айтылгъан яман улан буса да, шогъар къыйын болса, шо анасына къыйын бола тюгюлмю? Шондан да бек ата-ана яшларына рагьмулу буса, шондан бек рагьмулу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню умматына. Аллагьу Таала оьзюню даражаларын дагъы да, дагъы да оьр этсин. Оьзюню гьавуз булагъындан ичип, оьзюню сююндюреген умматдан болмагъа шу гьадисге тынглагъанлагъа барына да Аллагь насип этсин, я Аллагь. 411-нчи гьадисде де айта Аби Гьурайра радияллагьу ангьу, قال, айтды, قال رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп: من خاف أدلج ومن أدلج بلغ المنزل، ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة. Ким къоркъса, къоркъса, бирев бир затдан алгъасай тюгюлмю ишлерин этмеге. ومن أدلج, ким алгъасаса, بلغ المنزل, уьюне етер дей, етишип болар. ألا إن سلعة الله, Аллагьу Тааланы силъаты, ай, женнети, зуваплары, غالية, багьадыр. Багьа затны алмакъ учун кёп харж этме тарыкъ тюгюлмю? ألا إن سلعة الله, Аллагьны силъаты, ай, товары сагъа береген, جنة, женнет деп айта. Ат тюгюл, тюе тюгюл, машин тюгюл, уьй тюгюл янгыз. Женнет, бары да оьзюню ичиндеги ниъматлары булан, парахатлыгъы булан, даимлиги булан, Кавсар булакълары булан, тюрлю емишлери булан, гёзлер гёрмеген, къулакълар эшитмеген ниъматлары булан. Сен не зат сюйсенг, бары да зат болмакълыгъы булан. Бу гьадис бизге бек гьайын этмеге чакъырды яхшы амалланы. Гюнагьлардан къутулмакъгъа алгъасама тарыкъ. Шо уьюне барма алгъасайгъан адам йимик. Сонг 412-нчи гьадис. Айшат радияллагьу ангьадан геле. Самиъту, мен эшитдим, Расулаллагьи, Аллагьны элчисин, саллаллагьу алайгьи ва саллам, якъулу, айта туруп: «Югьшарун насу явмал къиямати», къыямат гюн инсанлар жыйылар, гьуфатан, уратан, гъурла, яланаякъ, ялангач, оьзлер сюннет этилмеген. Ай, шу оьзю тувгъанда нечик бола, шо кюйде. Къулту, мен айтдым дей Айшат: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, ар-рижалу ван-нисау жамиан, я эргишилер де, къатынлар да, бары да бирче ялангач, шолай болурму? Янзуру баъдугьум ила баъдин, бирлери бирлерине къарай туруп». Къала, айтды: «Я Айша, гьей Айшат, ал-амру ашадду мин ан югьиммагьум залик». Ол гюн бек къыйын гюндюр, ондан ону гьайы болмас деп айтды. Я сени бир ерде биширемиса, о ерде нече арив къатын болса да, ону гёзюнг гёрюнемиса. Масала, биширемиса да. Къыямат гюнню гьали о гюнню тюгюнде къатынлагъа шагьваты къозгъалмакъдан, гёзю олагъа къарамакъдан гьайы болуп боламы инсан? Муттафакъун алайгьи, токъташгъан гьадисдир. Ай, къыямат гюн гележегин ойлашмакълыгъы гьеч затны ойлашма къоймас ону деп айта. «Явма яфиррул маръу мин ахигь», Аллагьу Таала Къуран аятда айтагъанда йимик. Ол гюн оьзюню къардашларындан къачар деп айта. Къарамачы, къайдан къарасын? «Ва уммигьи», анасындан, «ва атасындан, ва абигьи, ва сагьибатигьи», къатынындан, «ва банигьи», ва яшларындан. «Ликулли имриин мингьум». Ол гюн гьарисини оьзюню къайгъысы бар. «Явмаизин шаънун югънигь», дей. Ол адам менден бир зат тилеп къоймасын. Шолай бир-биринден къачар деп айта. Оьзю оьзюню къутгъармакъ учун янгыз. Нечик бола машин авария эте буса да шофёр адам. Къыйынлыкъ болгъан заманда оьзюню, нечакъы бир ерде къатыны, яшы бар буса да, оьзюню янын къутгъарма къарай дей. Шо кёбюсю шо пассажир бар ягъы бар чы, шо ягъын ура. Оьзю тайма къарай болгъанчагъы. Къыямат гюнню гьали болса нечик болажакъ? Дюньяда шо аз-маз къоркъув болгъанда оьзю къутулма къарай. Аллагьу Таала агьлюлерибизни де, яшларыбызны да къутултагъанлардан, герти муъминлерден болмагъа барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. Бирев биревден къачагъанлардан этмесин. Бирев биревню къоюп, я Аллагь, мен женнетге гирмеймен, шо къардашым, къурдашым гирмесе деп айтагъанлардан болмагъа барыбызгъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аллагь учун сюйгенлерден болмагъа шу гьадислени эшитгенлеге де Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагь, вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.